Paren todo porque estoy yendo a hacer el mejor plan que se puede tener en la vida. Estoy yendo a hacer yoga con perritos rescatados. Voy a invitar a María Pita, pero quiero mostrarles cómo está ella. Creo que sospecha que me estoy yendo a traicionarla con otros perritos. Sí, vos dormí. Estoy muy emocionada, soy la primera en llegar. Combinás con Titi vos, ¿eh? Titi se va a poner ¿Querés venir a Upita un rato? aupita a todos, con su remerita de ACE. ¿Hoy dormís en la cama? ¿Y vos qué estás haciendo ahí? El grupo de los quilomberos allá era cualquiera. Y acá el grupo de los tranquilos. Dale, pero hacete amigo. ¿Qué pasa que estás medio tímida vos? Y ya estamos todos en nuestros lugares. Y sí, estuvo divertida la clase. Acá hubo amor también. Se me quedaron los mellizos. Voy a ir a hacerle preguntas a la gente porque esto que acabo de vivir, la energía, no puedo creer, quiero ver si comparten conmigo. Voy a parecer una loca, pero no importa. Dani fue la persona que más perritos cerca tenía. ¿Cómo quedó tu remera? ¿Quedó manchada? Un poquito, pero sacudimos un poquito y salió, así que ¿O nada. usas ACE? También hay que usar eso. Tengo preguntas para hacerles. ¿Alguna vez habías venido a clase de yoga Buitán? ¿Qué sentiste? ¿Les gustó? Increíble. Full dopamina. Tengo gatito, yo tengo un perrito. Una anécdota divertida que tenga. Y otro día llegué de trabajar y mi perro me había comido todos los maquillajes. No. Me levanta todo el tiempo tirando las cosas. Si ella se levanta, yo también. Obvio, pasa lo mismo con mi perrita. Voy a repartir un kit a la persona que conozca a María Pita. Acá encontré a alguien que conocía a María Pita. Espero encontrarme algún día que me quiera saludar. Y ahora me llevo yo mi kit. Sé que tiene ropita para... Se llevó brazos en la mano. Está re chorra.